Yayınımıznıñ esas mevzuları, Ukraina prezidenti yarımadağa qırımtatar muhtariyeti statusı berilmesi içün Ukraina Anayasasına deñişmeler kirsetmege azır. Anayasağa bir qaç deñişme kirsetmege azırım. Refat Çubarov Qırımğa barıp, Ahtem Çiygoz davasında şaat olmağa azır. Qırım Cumhuriyeti Yuqarı mahkemesine imaye şaatı olaraq sorğuğa çekilmeme razılıq berem. Kiyevde Hıdırlez bayramını qayd ettiler. Efirde Zaman studiyada sizlerni men, Şevket Navatullayev, selâmlayım. Qırım deral işğalden qurtarılması içün Birleşken Devletlerge ve Avropa Şurasına imza toplav aktsiyası başlandı. Bu aqta Meclis reisi Refat Çubarov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, dekabrniñ birine qadar bir million imza toplanması planlaştırıla. İmzalarnı volontörlar Ukraina, Poloniya, Romaniya, Türkiye, Birleşken Amerika Devletleri ve Kanadada toplaycaq ekenler. Muracaat metini soñki kere ötkerilgen Bütündünya qırımtatar kongressiniñ icra şurasınıñ toplaşuvında tasdıqlanğan. Zdійснити заходи, спрямовані на негайне припинення Російською Федерацією Rusiyeniñ Qırım işğalini toqtatacaq, siyasiy mabüslerni azat ettirecek, yarımadadan askerlerniñ çıqarılmasını ve Ukraina topraq bütünligini ğayrıdan tiklemege, şu cümleden Qırım ve Aqyar üzerinde devlet sıñırlarınıñ kontrolini temin etmege mecbur etecek acele tedbir alınmasını talap etemiz. Rusiyeniñ Ukraina vatandaşlarına, şu cümleden qırımtatar halqına yapqan areketlerinen bağlı mahkeme olmasını talap etemiz. Qırımtatar halqınıñ saqlap qalması ve inkişafı kefil etilmeli. Qırımtatarlar Ukraina devletiniñ terkibindeki Qırım sıñırlarında milliy-territorial muhtariyet şeklinde kelecegini belgileme aqqından faydalanmaq kerekler. Poroşenko Qırımğa qırımtatar muhtariyeti statusı berilmesi içün Ukraina Anayasasına deñişmeler kirsetmege azır. Prezident bunı Anayasa komissiyası muhtariyet formatını teklif etken soñ yapacaq eken. Rusiyeniñ Qırım işğalinden evel 23 yıl içinde Ukraina akimiyetiniñ qırımtatar muhtariyetiniñ statusını temin etmegeni hata edi, dep tüşünem. Anayasağa bir qaç deñişme kirsetmege azırım, qırımtatar muhtariyeti meselesinen bağlı deñişmeler olacaq, bu muhtariyetniñ formatını Anayasa komissiyası teklif etmeli. İşçi gruppanıñ erkânında Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azaları da bar. 22 travnâ bude perşe zasedaniye roboçey grupı. Mayısnıñ 22-sinde işçi gruppanıñ birinci toplaşuvı olacaq, onıñ azası olam. Bu yaz semereli ve tez çalışmamıznı istecem. Bu yıl küzde Yuqarı Rada Anayasa komissiyası teklif etken Ukraina Anayasasınıñ Qırım ilâvesine qol tutmaq kerek. Ya ne dumayu, şto eto budet oçen legko. Qolay olacağını beklemeyim, Ukraina halq deputatları meseleni tolusınen añlamay. Moskvanıñ emri ile rey bergenlerni endi aytmayım, amma blok erkânında kirgenler de bazı vaqıtları yahşı añlamay. Ciddiy bir iş olmaq kerek. Bu eñ yaqın vaqıtta yapalmalı, dep tüşünem. Bu meseleni sozmamaq kerek. Prezident teklif etilgen variantnı kirsetmege azır. 300 rey almaq pek müim. Mında er kes çalışmaq kerek. Qırımtatarlarğa kelecegini belgileme aqqı berilmesinen bağlı Ukraina Anayasasınıñ onuncı bölügine deñişmeler kirsetilmesi aqqında Petro Poroşenko ilk sefer keçken sene iyül ayında aytqan edi. Emine Avamileva Qırım parlamenti ögünde 2014 senesi 26 fevral künü ne körgenini aytıp berdi. Meclis azası Ahtem Çiygoz davasınıñ 113-nci toplaşuvında soravğa celp etildi. Meclis reisiniñ muavini işğalcilerge o künü ötkerilgen mitingde kütleviy qalabalıqlar çıqarmaqta qabaatlay. Ahtem Çiygoz eki yıldan berli apiste tutula. Rusiyege qol tutqan miting iştirakçileriniñ bazılarında urba altından beş-on santimetr çıqqan şeyler bar edi, olar tayaq armaturanı añdıra edi. Onıñ aytqanına köre, Rusiyege qol tutqan miting iştirakçileri arasında arbiy urbada sözde halq göñüllilerinden ğayrı, qoyu qıyafetlerde insanlar da bar edi. Bu şeyler olarnıñ qollarında edi. Refat Çubarov Ahtem Çiygoz davasında şaat olmağa azır. Meclis reisi işğal olunğan Qırımğa barıp, Qırımnıñ Yuqarı rus mahkemesinde tanıqlıq bermege azır eken. Yarın o, tanıqlıq berme razılığını advokat Nikolay Polozovğa berecek. 2015 senesi iyülniñ beşinde Rusiye Refat Çubarovqa Qırımnı beş yıl devamında ziyaret etmege yasaq etti. 2015 senesi mayısnıñ 29-ında ise Qırımnıñ işğalci prokuraturası Meclis reisine qarşı Cinaiy dava başlattı. Rusiye qanunlarına köre, Çubarov şaat olğanı içün taqipke oğratılmamağa aqqı bar. Advokatu Polozovу Nikolayu Nikolayeviçu, mista Moskva, Advokat i tak Polozov далее. Nikolay Заявление. Nikolayeviçke, Настоящим Moskva заявлением şeeri я ve даю свое ilâhre, согласие на ariza. вызов Bu меня ariza Верховным esasında судом Rusiye Республики Ceza Крым, в kodeksiniñ производстве eki yüz которого on находится ekinci уголовное maddesiniñ дело в birinci отношении qısmında Чийгоза qayd Ахтема etilgen Зейтуллаевича, cinayet işlemesi ile обвиняемого в qabaatlanğan совершении Çiygoz преступления, Ahtem Zeytullayeviçniñ предусмотренного частью 1 cinaiy işini статьей baqqan Qırım 212 Cumhuriyeti Yuqarı Уголовного кодекса mahkemesine Российской Федерации imaye в şaatı качестве olaraq свидетеля sorğuğa защиты çekilmeme в порядке, razılıq berem. предусмотренном статьей 456 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации. Kiyevde qırımtatar halqınıñ sürgünligi künü nasıl merasimler ötkerilecegini aytıp berdiler. Merasimler mayısnıñ 17-sinde Kiyevniñ merkezinde başlanacaq. Anda 1944 senesi sürgünlik numayışını kösterecekler ve çıraqlar yaqacaqlar. 18 mая Mayısnıñ 18-inde daa keniş programmamız başlana. O, saat 12-de Ukrainada, şu cümleden Qırımda, sükünet daqqası ile ses berilmesini belgilemektedir. Qırımtatar halqı genotsidiniñ qurbanları añılacaq. Qırımda insanlarğa evlerden çıqıp, dua keçirmege teklif etemiz. В знак памяти жертв Mayısnıñ 18-inde Kiyevde hatıra aqşamı ötkerilecek, anda Ukraina prezidenti de iştirak etmesi planlaştırıla. Aqşam saat 6-da Kiyevniñ Mustaqillik meydanında soyqırım qurbanlarını añuv mitingi ötkerilecek. Saat 8-de ise Ahtem Seytablayevniñ Çujaya molitva filminiñ prezentatsiyası ötkerilecek. Qırımtatar halq lideri Mustafa Cemilev Şevçenko adına Kiyev milliy universitetiniñ studentlerine lektsiya oqudı. O, qırımtatar halqınıñ sürgünligi aqqında edi. Mustafa Cemilev studentlerge qırımtatar halqınıñ tarihı, sürgünlik ve Qırım işğali aqqında aytıp berdi. Universitette bildirgenlerine köre, mayısnıñ 18-inde saat 9-da universitet binası üzerinde qırımtatar bayrağı köterilecek. Через несколько дней исполняется очередная годовщина. Bir qaç künden qırımtatar halqı sürgünliginiñ 73-nci yıllığı olacaq. Yıl-yıldan bu facialı künden uzaqlaşamız. Amma bu kün qırımtatar halqınıñ taqdirini deñiştirdi. Bu genotsid edi ve biz bu qorqunç künni unutmaymız. Üç yıl evelsi qırımtatarlarnı sürgün etken memleket Qırımnı kene işğal etip, sovetlerden beter rejimni tikledi. On yıllarnen Vatanğa qaytmaq içün küreşken halq, maalesef, öz Vatanını kene terk etmege başladı. Той страны, которая совершила депортацию и геноцид крымско-татарского народа. Kiyevdeki Serbest Rusiye evini qapatmağa talap ettiler. Rusiye qaçaqları bu teşkilât Ukrainada faaliyet köstermemesi içün miting keçirdiler. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Bu insanlar Kiyevdeki Serbest Rusiye eviniñ qapatılmasını talap ete. Bu insanlar Ukrainanıñ işğal etilgen topraqlarında saylavlarda iştirak etilmesine seslendi. Şimdi bu evni açtılar. Yuriy Melniçuk Rusiyeni terk etip, eki yıldan berli Kiyevde yaşay. Şimdi cenk kete, er daqqa qan töküle, insanlar öldürile, olar ise Rusiye evini açalar. Rusiye qatil bir memleket, istilâcı, terrorist bir memlekettir. Bunı bütün dünya bile. Menim ve Rusiyeden ketken bazı dostlarımnıñ fikirince, siyasiy migrantlar Rusiye mahsus hızmetleriniñ leyhası ola bile. Dom Svobodной России в Киеве не имеет никакого Kiyevdeki отношения Serbest Rusiye evi Rusiye Federatsiyası devlet akimiyetiniñ organlarınen bağlı degil. Bizler Rusiye icretçilerini temsil etemiz, olar leyhamızğa qol tuta. Bizler ukrainler ve demokratiyağa, Ukrainağa qol tutqan Rusiye cemaatınen bağlı müim meseleler aqqında laf etmek içün meydançıq bermege azırmız. Yuriy Melniçuk, Rusiye icretçilerine bu ev kerekmey, dep ayta. Мы, политические мигранты. Siyasiy migrantlar olamaz, siyasiy qaçaqlarmız. Bunı ifadelegen şeadetnamelerimiz bar. Bu ev, bu insanlarnen iç bir alâqamız olmağanını aytamız. Serbest Rusiye evi Kiyevde bir ay evelsi açıldı. Oksana Gutsol, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Avropa Şurasında Ukraina dostları taqımı toplaştı. Bu körüşüv Brükselde Poloniya Tış işleri nazirliginiñ teşebbüsi ile ötkerildi. Avropa siyasetçileri Şarqiy ortalıq çerçivesinde işbirlik meseleleri ve Avropa telükesizligi meselelerini köterdi. Muzakerede Avropa memleketleriniñ tış işleri nazirleri ve Ukraina tış işleri naziri Pavlo Klimkin iştirak etti. İşğal etilgen Donbassta Rusiyeniñ yapqan soñki areketlerine nasıl cevap berilecegini laf ettik. Havfsızlıq vaziyetiniñ kerginleşmesine, insanlarnıñ elâk olmasına nasıl cevap berecegimizni muzakere ettik. Avdeyevkada öksüz qalğan qızlarnı bitavi tizesi alğan. Bu aqta Donetsk vilâyetiniñ politsiya spikeri Natalya Şiman bildirdi. Artilleriya ücümi neticesinde Avdeyevkada mayısnıñ on üçünde dört insan elâk oldı, olar arasında üç qadın ve bir erkek kişi. Daa bir insan yaralarnen hastahanede buluna. Elâk olğanlarnıñ ekisi, altı ve yedi yaşında olğan Yevgeniya ve Aleksandranıñ ana-babası. Donetsk vilâyetiniñ prokuraturası artilleriya ücümini terakt dep tanıdı. Qomşuları ücüm nasıl olıp keçkenini aytıp berdiler. I prişla eşe kuma s kumom i s ditêm. Qudalarımız balasını alıp keldiler, bostanda çalışa ediler, aqşam üstü ise köşükte otura ediler. Balaları evde ediler, bu sebepten sağ qalğandırlar. İnsanlar yaşağan maallelerge ateş açmağa ne kerek? Mında bir asker bile yoq edi. Bu facia olğan yerde arbiyler yoq. Qorqunç bir şey. Eurovision finalında yanbaşlarını köstergen erkekni mahkeme vaqtınca azat etti. Kiyevniñ Dnepr rayon mahkemesi Vitaliy Sidükni mahkeme ve tahqiqatçığa çağırğan vaqıt kelmege ve çetel pasportını tahqiqatçığa teslim etmege mecbur etti. Sidük bu talaplarnı bozsa, mahkeme onı paranen cezalay bile. Prokuratura yaramazlıqqa şeklengenni apske almağa teklif etti. Vitaliy Sidük Eurovision finalında Jamala çıqış yapqan vaqıt sanağa çıqıp, ştannı çıqarıp, seyircilerge yanbaşlarını köstergen edi. Bu, yaratıcılığımnıñ belli bir qısmıdır, şok etken bir arekettir. Şahsiyetime diqqatnı celp etmek içün yaptım. Bu maddeniñ birinci qısmı ceza olaraq azatlıqtan marum etilmesini belgilemey. Apis cezası olmasa, Cinaiy-protsessual kodekske köre, ev apsini istemege ya da şeklengen insannı nezarette tutmağa aqqımız yoq. Qırımnen olğan mesafeni eksiltmek böyle şiar altında Kiyevde Hıdırlez bayramını qayd ettiler. Merasim Pirogova adına mimarcılıq ve turmuş halq müzeyinde ötkerildi. Ava yağmurlı olğanına baqmadan, baar bayramına bir qaç yüz insan toplandı. Aşçılar qazanğa pırnıç qoya, 30 daqqadan pilâv azır olur ve er kes tadına baqa bilir. O qadar küç sarf etildi, amma bugün Hıdırlez yapmağa istedik. Qırımdan ya da başqalarından farqlı, Kiyev Hıdırlezi oldı. Pilâvdan ğayrı, mında qırımtatar milliy aşları da satıla. Olarnıñ arasında burma, köbete ve tatlılar. Burma, qırımtatar yemegi. Hamır sarı yağnen sürüle, içine et, qabaq qoyula bile, amma bu endi burma degil, fultu ola. Tatlı, içine peynir, qaşqaval da qoyula bile. Bu ise köbete, onıñ içine de farqlı şeyler qoyula bile. Bayramnıñ resmiy qısmı oyun ve yırlarnen başlana. Sanağa Geniçeskten kelgen bala ansambli çıqa. 500 kilometrden ziyade yol keçip, Kiyevdeki Hıdırlez bayramına keldiler. Halqımızğa, bayramımızğa qol tutmağa fırsatları oldı. Balalar urf-adetlerimiz, ananelerni körmek kerekler, körüşmek ve bağ tutmaq kerekler. Bu yıl bayramğa kelgen musafirler arasında qırımtatar yırcısı Gülsüm Tomaq da bar. Bayramğa Qırımdan keldi. Halqımız qayda olsa da, birlikte ola. Başqa memleketler, Türkiye, Moskvağa sıq barğan edim. Qırımtatarlar anda toplaşa, amma böyle bir Hıdırlezni daa körmedim. Resmiy qısmı yekünlengen soñ, musafirler Şatur-Gudur taqımınıñ muzıkasınen zevqlandı. Cesür olğanlar ise küreşte iştirak etti. Diana Matveyev, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileymiz. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.